Уважаемые гости, уважаемые участники заседания рвутся приветствовать нового президента, вновь избранного президента, кадеты Горского кадетского корпуса. Тахан вай дезача денца оаха дегтара даькъала вувц хьамсара президент. Ирс, аьттув, толамаш хилда хьа, хьа хиллача наькъа тӀа. Нийсса дӀагӀо низ хилба хьа. Ерригача Кавказа, Россена, вай къаман машар, ирс дахьаш венарг хила хьо. Dear Murad Magomedovich, on behalf of all the cadets and our teachers, let me congratulate you with the post of president. It is not easy to be in such position nowadays, but we hope that you will be the strong and honest person. We wish you much wisdom, happiness, kindness, and understanding. And also, we hope that you will be as careful to us as previous president. Thank you very much. У нас кадеты владеют английским лучше, чем ингушским и русским. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. أيها الرئيس المختار للجمهورية الإنغوشية أزيازكو مراد بن محمد، إن تلاميذ المدرسة العسكرية يتمنون لك السعادة والنجاح في أمورك السياسية، وأن تصبح أفضل الرؤساء في تاريخ الإنغوشية. كن ابنا ممتازا لقومك يا أيها الرئيس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уважаемый Мурад Магомедович, позвольте нам от лица Горского кадетского корпуса преподнести вам в качестве подарка картину, написанную нашим художником Алиевым Магомедом. Спасибо.